Nyob zoo, kuv yuav los qhia txog ib qho block khos xas nas hauv peb lub xov tooj na. Ib yam peb kov kov tab sis mas lawv cia li khos xas nas tuaj, cuam tshuam peb thaum peb kov ces peb ho mus taum yuam kev ces nws ho mus rau puag tom qhov khos xas nas uas lawv khos xas nas tuaj los xa tej yam uas mus tsis tseem ceeb tuaj rau peb na. Es peb saib yuam kev peb cia li taum nws ces cia li mus lwm qhov ces peb ua rau hais tias ntxhov ntxhov siab peb tsis nyiam no ces peb nkag mus piv qhov khos xas nas ntawd tawm. Qhov kev piv khos xas nas no mas peb piv kiag mas nws tsis tau tam sim ntawd. Peb piv ces ib yam li lawv cov xa khos xas nas tuaj los yog cov saib xyuas kev ruaj ntseg ntawd Google Chrome na, lawv mam li cav lab npiaj dua tshiab ntawd qhov khos xas nas ntawd lawv mam xa cov khos xas nas uas tias nws tseem ceeb los yog tias nws muaj txiaj ntsig rau yus mam li xa tuaj, thiab tej lab qhab tos mus ces lawv yuav pam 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 cov khos xas nas ces nws yuav xa cov khos xas nas ntawd me me tuaj rau yus lawm xwb thiab nws tsis xa ntau li os. Tam sim no peb siv siv peb cov xov tooj nws xa ntau ntau tuaj na. Kuv lub mas nws yog ib lub uas lawv xa khos xas nas ntau tuaj tshaj plaws. Yog li ntawd kuv tsis nyiam, yog li ntawd kuv mus siv qhov no tag nws kuj kawg pab nyuaj rau kuv. Yog cov phooj ywg sawv daws peb mus kawm qhov block khos xas nas los yog piv kas khos xas nas tawm yom. Piv kas khos xas nas hauv peb lub xov tooj na kom lawv tsis txhob khos xas nas ntau tuaj. Xws li tam sim no kuv lub mas lawv khos xas nas ntau tuaj na. Xws li tam sim no mas lawv khos xas nas tej nyuag ib yam no na, tej nyuag Gmail los tej khos xas nas ntau yam no, tej no ib yam li lawv xa tej nyuag uas tsis tseem ceeb li ntawm no tuaj rau yus no ntau no. Ces thaum peb block kas khos xas nas lawm ces cov no lawv yuav tsis xa tuaj rau peb lawm, tej yam uas tsis tseem ceeb li no. Ces tam sim no peb yuav block kas khos xas nas peb yuav tsum nkag rau nram kas tab qhaj. Peb mus xaiv lo lus hais tias Google hauv qab no. Thaum peb nkag rau qhov Google tau lawm ces peb mus xaiv lo lus tias khos xas nas, khos xas nas nyob kawg nkaus hauv qab no. Ces peb mus xaiv lo lus tias reset kas, reset lab has khos xas nas, yog thawj thawj kab puag saum no. Peb tau mus ces peb los nias qhov tiasยืนยัน. Ok, thaum peb reset kas khos xas nas lawm ces peb tawm ntawm qhov no mus. Peb tsis nkag qhov no lawm. Xws li tias peb tawm kiag ntawm qhov no mus. Peb tawm kiag ntawm qhov no mus, ces peb los nkag rau ntawm Chrome, Google Chrome no. Thaum peb los txog Google Chrome no ces peb los mus rau sab xis pem no nws muaj qhov uas cuv peb khij uas sib raws no los nqis heev no. Peb tau tim no, ces peb los mus rau ntawm qhov kas tab qhaj. Thaum peb nkag los txog rau ntawm qhov kas tab qhaj website ces peb los mus xaiv lo lus hais tias, peb mus xaiv kab uas nws khos xas nas na, uas nws pheej tawm tawm khos xas nas ces peb los mus xaiv kab tias khos xas nas. Khos xas nas, ces thaum los txog qhab tos khos xas nas no, tam sim no mas khos xas nas no mas nws pid no, peb tsis tau pawj. Block โฆษณาในเว็บไซต์ที่แสดงโฆษณาที่เท็จหรือทำให้เข้าใจผิด na. Cov khos xas nas uas nws tsis muaj pab nyuaj los yog nws tsis tseem ceeb rau peb ces yog peb tsis pawj qhov no ces lawv thiaj li xa cov khos xas nas uas ntau ntau yam uas tsis tseem ceeb tuaj rau peb. Yog li ntawd peb yuav tau pawj qhov no. Thaum peb pawj li no lawm no ces nws อนุญาตแล้ว no ces qhov no nws yuav yog kas block khos xas nas. Ces thaum peb pawj qhov no tag ces peb nyob rov qab ntawm lub lub xov no, peb tau lub lub xov no rov qab. Ces peb los mus xaiv qhov tias cookie. Peb nkag los mus rau cookie ces peb los mus lwaj, peb los mus xaiv na, mus xaiv qhov tias block cookie ของบุคคลที่สาม mas peb los mus block cookie ntawm tus neeg uas thib peb, peb los mus taus qhov no. Ces thaum peb los mus taus qhov no lawm ces peb cia li tawm ntawm qhov no mus. Peb tawm kiag tag nrho ntawm qhov no mus. Ces thaum peb tawm qhov no mus ces yuav kom nws tau na ces peb yuav tsum restart los yog tias peb pawj kheej, peb piv kheej, peb pawj kheej dua tshiab. Peb yuav tsum mus xaiv qhov tias restart kheej los yog peb piv kheej peb mam pawj kheej dua tshiab, tab sis tam sim no จากข้อมูลในวิกิพีเดีย ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ Peb tiv tas mus seb peb lub xov tooj seb kas khos xas nas uas lawv xa tuaj rau peb ntawd seb nws puas tsawg zus tsawg zus mus na. Qhov no nws yuav siv sij hawm li ntawm ntev zuj ntev zuj mus lawv thiaj li mam txiav cov kas khos xas nas no kom khos xas nas peb lub xov tooj no txhob tuaj ntau rau hauv thiaj li tsis meem meem txom na yom. Yog li ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas neb cov uas saib neb coj mus kawm seb neb ho kawm tau li cas, yog hais tias neb tsis nkag siab li cas no los ho sau ntawv rau hauv kuv daim video no kuv mam li ua dua tshiab rau peb saib kom peb ho paub meej tseeb rau qhov no tod. Thiab tsis tas li ntawd ho xa rau koj tej phooj ywg saib kom lawv ho paub hais tias lawv lub xov tooj uas muaj khos xab nas ntau ntau, yog tias yuav piv kas khos xab nas no piv li cas no, vib thi no yuav pab tau zoo heev. Tsis tas li ntawd cov video kuv ua los no yog hais tias cov phooj ywg sawv daws yog nej xav kom kuv ua cov video los yog hais tias cov clip uas zoo li cas na, nej sau rau hauv kab no kuv mam li mus tshawb nrhiav cov uas nws yuav tshuav peb cov xov tooj uas hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj li keb qhais tau. Yog li ntawd cov phooj ywg nej txhob ua siab deb, sau tuaj kuv mam nrhiav rau peb kawm yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau.